to mabbicara ayat, surah juga ada istimewa, Pak. Dari semua surah yang engka ki lalenna Quran 114 surah, tapi engka surah khusus, surah Al-Ikhlas, itu khusus. Dan itu diistimewakan, tidak sama dengan surah yang lain. Apa makkedai Nabitta, iya ko mubaca cicak Qul Huwallahu, sama dengan sepertiga Al-Quran. Itu istimewa. Karena nilai yang terkandung di dalamnya, tidak dilihat ayatnya. Tania jumlah ayatnya dibilang, tapi kedudukannya, walaupun dia hanya lima ayat. Jadi tania makkeda cedde maponco mie, sappai surah malampe, tidak. Tania eganna, tapi karena kualitas di hadapan Allah, nasabari surah Al-Ikhlas itu istimewa. Makanya itu ampai Nabitta nasuroki baca Qul Huwallahu akkatellu narekko meloki matinro. Hakikinna iya tu ko to mabbicara hakiki, aja mu matinro, aja mu mate, narekko de mupatemmakangi Korang alemu. Itu sebenarnya hakikatnya. Apa iya tu tau matinro kan tau mate. Karena doanya itu kan bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Iya ko to moto alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur. Terima kasih banyak Puang, taparewakang atuo-tuongekku ri wettu puraku tapamate. Makanya an-naumu akhul maut kata Nabi. Iya tu matinroe massilessureng siba amateangengnge. Sehingga sebelum kita mati, hatamkan Al-Quran. Jadi carana alai patemmaka Korang itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali. Kalau kita buka beberapa kitab ulama, saya dapati beberapa hal yang berbeda. Makie, engka surah ibaca pada waktu tertentu tidak sama kedudukannya ketika surah itu dibaca pada waktu yang lain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد وإلى جميع الأنبياء والمرسلين والشهداء والصالحين، وكلهم أولياء الله في السماء وما في الأرض في البحر، وكلهم وأخص جميع نحلة لمن. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرات المحترمين والمحترمات، إخواني في الله, wabil khusus yang saya muliakan alena tomalebbita Bapak Kapolres Sidrap. Alhamdulillah, beliau bersama kita pada malam hari ini. Alhamdulillah wa syukrillah, wa la haula wa la quwwata illa billah wa huwal aliyyil azim. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula. Sininna tau mateppe'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir, sitongenna ko meloki mabbicara keutamaan ri lalenna agamata, ternyata dua tellu tau panrita tabbicarai, makkotoparo paimeng dua tellu tau panrita bahasi, tentang keistimewaan-keistimewaan iya engkae pura napattentu Puang Allah Ta'ala ri lalenna agamata. Iyako melo'i iranna-ranna nenniya melo'i laikaji lebih dalam, sitongenna maderrika haro iya makkutana-tana ri laleng ati makkeda, magiro tau panritae naengka wettu-wettu khusus naistimewakan. Imma'gi nalai wettu khusus untuk millau doang, nalai wettu khusus untuk sempajang, nalai wettu khusus untuk melakukan kegiatan tertentu. Ternyata memang narekko ikajiwi agamae berdasarkan berbagai macam literatur, makkeda iyaro agamata engka memetto agaga naistimewaka Puang Allah Ta'ala berkaitan dengan waktu, keadaan, sibawa tempat. Jaji de nasirupa. Kadangkala tassidi idi makkeda, "Ah, yang penting kita gunakan waktu." Padahal engka wettu memang Allah istimewakan. Iyako to mabbicara ri lalenna sitaungnge kan jelas 4 bulan yang disebut dengan bulan haram. Pakkasiwiangnge iya engkae termaktub ri lalenna bulan-bulan haram itu sebenarnya pahalanya, appalanna napalleppi-leppi Puang Allah Ta'ala dibanding dengan bulan di luar dari bulan haram. Iyanatu uleng Ramalang, Zulhijjah, Zulqa'dah, kemudian Muharram. Bahkan iyaro tassiulengnge engkasi nafokuskan Puang Allah Ta'ala dan difokuskan oleh Rasulullah. Dena lalenna siulengnge makkeda makanja maneng, tidak. Istilahna ko meloki maddekeng 12 uleng lalenna sitaungnge makanja. Tapi engka uleng napittei Puang Allah Ta'ala yang disebut dengan bulan haram, itu istimewa. Tapi iyaro bulan haram dipersempit lagi. Engka 10 essona lalenna eppae ulengnge. Uleng Ramalang, bulan Ramadan itu istimewa 10 terakhir. Nasaba di dalamnya ada Lailatul Qadar. Yang kedua bulan Zulhijjah. Makanya ke lalenna Quran malebbi makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wal fajr wa layalin asr." Menurut tau panritata pattafsire'e, makkeda yang dimaksud wa layalin asr itu adalah 10 terakhir bulan Ramadan, 10 pertama bulan Zulhijjah, karena di situ ada hari Arafah. Kemudian 10 pertama bulan Zulhijjah, 10 pertama bulan Muharram, karena ada hari Asyura, hari kemenangan. Iya ko melo ilai sempitkan iya gagae. Jadi dalam 1 tahun engka eppa uleng. Iyaro eppa uleng nafokusi 10 hari. Makanya beribadah di 10 pertama bulan Muharram itu tidak sama dengan hari ke-12 sampai ke-30. 10 pertama bulan Zulhijjah tidak sama sampai 12 sampai terakhir, tidak sama. Nasaba memang Allah istimewakan dan dia sebutkan wal fajr wa layalin asr. Dia memang sebutkan secara khusus. Jadi iya idi ko meloki makkasiwiang tapake gunanya. Inilah waktu-waktu istimewa. Lalenna tassiminggue, engka ciddi disebut dengan Sayyidul Ayyam. Iyanaro yala wenni Juma. Iya tosi wenni Juma itu onrong makkasiwiang makanja ladde. Nasaba memang di situ doa mustajabah. Pintu langit terbuka. Walaupun engka lima wenni saliwenna yang disebutkan dalam hadis, malam 1 Rajab, nisfu Sya'ban, malam 9 Zulhijjah, malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal. Itu yang lima malam dijamin Rasulullah pintu langit terbuka. Iya nengka tau melo mangillau doang itu pasti tembus doanya. Kemudian Sayyidul Ayyam, malam Jumat. Iya ko to mabbicara wenni ya, mabbicara esso. Kemudian, iya ko to mabbicara ayat, surah juga ada istimewa, Pak. Dari semua surah yang engka ki lalenna Quran 114 surah, tapi engka surah khusus, termasuk surah Al-Ikhlas, itu khusus. Dan itu diistimewakan, tidak sama dengan surah yang lain. Apa makkedai Nabitta, iya ko mubaca cicak Qul Huwallahu, sama dengan sepertiga Al-Quran. Itu istimewa. Karena nilai yang terkandung di dalamnya. Tidak dilihat ayatnya. Tennia jumlah ayat naibilang. Tapi kedudukannya, walaupun dia hanya lima ayat. Jadi tennia makkeda cedde maponco mie, sappai surah malampe, tidak. Tennia eganna, tapi karena kualitas di hadapan Allah, nassabari surah Al-Ikhlas itu istimewa. Makanya itu ampai Nabitta nasuroki baca Qul Huwallahu akkatellu narekko meloki matinro. Hakikinna iya to ko to mabbicara hakiki, aja mu matinro, aja mu mate, narekko de mupatemmakangi korang alemu. Itu sebenarnya hakikatnya. Apa iya tu tau matinro kan tau mate. Karena doanya itu kan bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Iya ko to moto alhamdulillahilladzi ba'dama amatana wa ilaihin nusur. Terima kasih banyak Puang, taparewakang atuo-tuongekku ri wettu puraku tapamate. Makanya an-naumu akhul maut kata Nabi. Iya tu matinroe massilessureng siba amateangengnge. Sehingga sebelum kita mati, hatamkan Al-Quran. Jadi carana alai patemmaka korang itu membaca surah Al-Ikhlas tiga kali. Di situ kedudukannya supaya aleta weddingngi salama narekko mateki laleng tinrota. Itu kuncinya. Dan juga dijaga oleh malaikat. Apa ko tau biasa mo, ko tau mabbicara, ko tau biasa mo, degaga tau mulle patemmai korangnge sebelum matinro, ko tau biasa. Kecuali wali wedding sa. Syekh Mahfud Termas itu terkenal. Bisa menghatamkan Al-Quran pas selesai sholat sunnah maghrib, na itutu ulunna sarubang, kemudian dia hatamkan Al-Quran satu kali itu pas masuk azan Isya. Maka dapet bicarana, tennia urusan iyaro, urusan wali. Karena engka memang tu yaseng waktu yang diatur oleh Allah. Engka memang tu. Ada alam khusus itu. Iya mi ko akal mi pakangi de nulle. Tapi ada khusus kekeramahan ulama itu sebagai hadiah. Itu urusan wali, tennia urusatta. Nah, itu. Kemudian, ko to melo mabbicara makkedaki onna keistimewaan ini. Ternyata selain surah Al-Ikhlas, ada juga ayat-ayat khusus dan memang istimewa. Termasuk 10 ayat pertama Suratul Kahfi. Itu istimewa. Apa makkeda Nabitta, siapa yang menghafal, nanigi-nigi tau mapalai 10 ayat pertama Suratul Kahfi, maka iya tu tau de nakenna pitennana Dajjal. Satu fitnah yang paling ditakuti di akhir zaman adalah fitnah tu Dajjal. Sampai orang tidak bisa selamat. Tapi makkeda Nabitta, iya ko muapala mui 10 ayat pammulanna Suratul Kahfi, pura de nakennako. Satu. Yang kedua, dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ini juga istimewa. Padahal ya kubilangi ayatna Suratul Baqarah itu banyak sekali. Tapi kenapa dua ayat ini diistimewakan? Sampai-sampai makkeda Nabitta, ya ko mubaca ko wenni, de naganggu ko jin sampai pagi. Itu saking istimewanya itu. Jadi, bahkan inilah ayat yang diturunkan Allah kepada Rasulullah sebagai hadiah selain Suratul Fatihah, sebagai nur. Nasaba namo maga eganna dosana tauwe, kalau dia hadapkan dirinya dengan ini, maka Allah akan ampuni. Iyanatu ampai dua tellu tau panrita pahakiki bicarai, makkeda iya ko loko mita to mate, na okko ko tujunna ajena monro, bacakan dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya ko okko ko tujunna ulunna, maka bacakan Suratul Fatihah. Itu. Jadi, itu bedanya. Tapi ya ko to melo tarik lagi lebih dalam. Ternyata kalau kita buka beberapa kitab ulama, saya dapati beberapa hal yang berbeda. Makie, engka surah ibaca pada waktu tertentu tidak sama kedudukannya ketika surah itu dibaca pada waktu yang lain. Jadi misalna, Qul Huwallahu ibaca ko to melo jokka, mau melakukan perjalanan. Siba Qul Huwallahu ibaca ko to melo matinro. Atau kita ambillah yang paling simpel, yang sering diamalkan ulama. Wasyamsi wa duhaha, dibaca sebelum matahari tenggelam. Narekko macellai matanna essoe, naibaca. Itu dijanjikan oleh Allah, orang itu akan diberikan kecerdasan dengan berbagai macam sumber. De nasirupani amaccangeng yaleng. Yako melo yaleng amaccangeng maega, suroi baca iya surae ko macellai matanna essoe sebelum tenggelam. Itu wasyamsi wa duhaha. Iya tosi ko wallaili iza yaghsyaha, Itu dibaca ketika matahari sudah merah, maka orang itu tidak akan dibuka aibnya. Dena tabbukka kesalahanna. Iya ko engka dosa napigau, pura nasubbu Puang Allah Ta'ala, sehingga de nissengi tau linoe kesalahanna. Kan mega makkokkoe tau iyaro nasappa to, nasappara salah tau e nappa nabuang. Mega. Eto, jadi tania decenna tau makkokkoe isappa, isappa isalanna. Tania decenna. Iyatu biasa parentana Nabitta, cari kebaikannya. Sappai decenna tau nappa mupuba. Iya makkokkoe, sappai jana tau e nappa laibuang. Itu. Makanya banyak pejabat itu menjadi masalah. Nasaba isappa maneng kekuranganna. Iyana surah ternyata dijanjikan bahwa siapa yang membaca seketika matahari memerah menjelang tenggelamnya, maka aibnya akan ditutup. Kemudian, engka mopa dua, surah Al-Falaq dan surah An-Nas. Iya tosi ko Al-Falaq ibaca, maka tidak ada musuh yang bisa merusak kita di malam hari itu. Iya ko An-Nas, maka akan diselamatkan oleh Allah dari berbagai macam fitnah. Tapi ternyata beda. Ibaca wasyamsi wa duhaha, wal laili iza yaghshaha, kemudian dibaca alam, aga senna? Qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas, empat surah. Lai baca maneng iya eppae, kan pada lea gunanonna. Iya ki baca maneng iya eppae, nappa labu matanna essoe, maka orang itu diberikan rezeki oleh Allah sebagaimana air hujan diturunkan dari langit. Iya tu jadi kega meta pake. Kan makkomiro. Iyana tu ampai makkadaka tassiddie aga-aga, kadangkala kita temukan fadilahnya satu surah, muncul satu surah yang lain, tapi iya ko lai gabungkangi ternyata ada dampak lain. Itu silengengi. Okkoni kuncinna, makanya ulama kita itu kadang menjelaskan hal-hal tertentu. Makanya saya bilang, maderri ka tia takkajenna-jenna makkeda, kinrui pole iye, nanti dibaca, dibaca, ditemukan. Saya kasih contoh sederhana. Alam Nasrah dengan Alam Tara Kaifa, surah yang dibaca ketika sholat sunat subuh, itu de nakennaki padiuttu. Iya, de nakennaki padilekka. Dan itu obat. Iya ko caki nakenna padilekka sibawa padiuttu, maka baca Alam Nasrah pada rakaat pertama sholat sunat subuh, sesudah azan subuh. Jadi ko puraki mabbaca Fatihah, tabaca Alam Nasrah. Pada rakaat kedua tabaca Alam Tara Kaifa. Saya ceramahkan ini di Bone karena saya dapat di satu kitab. Engka jamaah ko Bone naseng wingngerang ladde 38 tahun yang lalu. Wettunna maccarama gurutta Malik Belawa, persis iyatu nabahas, Pak Ustaz. Dan ternyata memang kalau kita kaji itu ada. Makkeda iyana iya nala te panguppue dua. De nakennai penyakit tulang, kemudian dipalamperi umuru'na. Alam Nasrah dengan Alam Tara Kaifa. Akan tetapi, itu kere, engkai runtu ko kitab Hasinatul Asrar, beda. Alam Nasrah pada rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin pada rakaat kedua. Itu sudah beda. Jadi ko Alam Nasrah rakaat pertama, Li ila fi Quraisyin pada rakaat kedua, makkedai tidak ada musuhnya yang bisa mencelakainya. Jadi ko engka tau melo pasolangi tidak akan jadi. Tapi kan beda ni surana to. Alam Nasrah siba Li ila fi Quraisyin. Yang lain ini tadi Imamul Ghazali sampaikan, makanya di beberapa kitab itu dia mengangkat hadis Nabi. Kemudian engka paciddi. Qul ya ayyuhal kafirun satu kali, rakaat pertama. Qul huwallahu ahad akkatellu rakaat kedua. Pada ko massidekkai ulaweng pada rajanna lino. Kega meta pake. Kan beda. Dari sinilah ada istilahnya wirid. Engka wirid. Jaji iyaro tau panrita kan mengumpulkan, nasaba megai nabaca, napasipulung sisengngi. Rakaat pertama Alam Nasrah, nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua Alam Tara Kaifa, Li ila fi Quraisyin, nappa Qul huwallahu akkatellu. Nala maneng. Kan makkiro. Itu kere. Jadi ya ko melo mi malai pabbura paddilekka, pappalampe sunge, cukup Alam Nasrah dengan Alam Tara Kaifa. Tapi iyako meloki male pake salama supaya de nasolangiki padatta rupa tau, Alam Nasra nappa Li ila fi Quraisyin. Tapi iyako meloki lolongengngi appalanna pada ko to massidekka ulaweng pada rajanna lino, Qul ya ayyuhal kafirun nappa Qul Allahu akkatellu. Tapi iyako meki mala manengngi, rakaat pertama Alam Nasra nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua Alam tara kaifa, Li ila fi Quraisyin, Qul Allahu akkatellu. Manessani tala maneng. Karena menggabungkan dari semua surah. Iyanatu yaseng wirid sholat sunnah subuh. Itu perbedaan. Makanya kan makkomiro, Pak, Bu. Jadi itu ampai to panrita kalau ingin mengejar fadilah, silakan. Tapi iyako meloko male pake salama, engka mato. Jadi kadangkala itu maderriki makkeda, magi ro naleang? Kan begitu. Kenapa beda? Kenapa ini Alam Nasra dengan Alam Tara Kaifa? Engka to makkeda Alam Nasra, nappa Li ila fi Quraisyin. Ternyata memang beda gunanya. Jadi surah-surah tertentu, Pak, iya engkai ibaca ki lalenna Korangnge, kalau dimasukkan dalam sholat, itu ada keistimewaan khusus. Tapi dena iya manenna tauwe runtui. Makanya sebagian ulama hikmah itu mengatakan, ketika Rasulullah mengatakan, "Rakaatanil fajri khairum minad dunya wa ma fiha," dua rakaat sempajang sunat subuh masero lebbi na iya lino lolong lise, tidak semua sholat sunat subuh. Tapi sholat sunat subuh yang bacaan surahnya adalah Qul ya ayyuhal kafirun dan Qul huwallahu ahad tiga kali. Itu. Tapi iyako ibukkai penjelasanna Imamun Nawawi Ad-Dimasyqi yang menulis kitab Al-Azkar Imamun Nawawi. Ternyata engka narampe Imam Nawawi dan juga ditulis oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dalam kitab Al-Ghunyah. Makkeda ternyata sholat sunnah subuh ini, sholat sunnah subuh itu memiliki keistimewaan tertentu ketika kita membaca dua surah. Tapi siladaki, apa pura lau tes, mabela-bela, ala barengngi subuh. Membaca Al-Insan, kemudian Amma Yatasa'alun. De nadapi. Apa pura lau tes, ai de, maliwa ladde wettue. Na engka sikkiri okoro pallawangenna makanja iamalkan, ko to pura massempajang sunna subuh, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, astaghfirullahal azim. Makkeda Nabitta, kalimatani hafifatani fil lisan, zakilatani fil mizan, habibatani ilar rahman. Engka dua ada maringeng naleppakeng lillah, matana timbangenna ko sori monri, napoji Yang Maha Rahman. Kalimat itu adalah subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim. Tapi ini kalimat makkedami haddesae, matana timbanganna, maringang ipau. Betul? Magampang ibaca na matana timbanganna. Tapi iyako to melo mabbilang tana, engka sikkiri de naga cau tana. Apa Nabitta na makkeda, inilah zikir yang paling berat timbangannya. Kega, subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi wa ridha nafsi, wa zinata arsy, wa midada kalimati. Iyanaro paling matana. Apa depa gaga haddesa bicara sikkiri kaminang matana kecuali ini. Ko meloi mattimbang tauwe. Eto, pada mui resa eto, engka resa kaminang matana, engka to tu maringang. Eto, makko matia sikkiri e. Makkeda Nabitta zikir yang paling berat, de naga cau tana. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsi wa zinata arsy. Saya ambil yang lain. Engka ciddi kalimat, sebenarnya itu pengakuan. Allahumma maghfiratuka auzi'a min sunubi, wa rahmatuka arja indi min amali. Tapala iya. Allahumma maghfiratuka auzi'a min sunubi. E Puang, addampengetta lebbi malom masakkai naiya dosaku. Wa rahmatuka arja indi min amali. Pammasetami Puang, maladde uharapkan lokko ri sininna amalakku. Cicapi pakkoling. Allahumma maghfiratuka auzi'a min sunubi. E Puang, addampengetta malom masakkai naiya dosaku. Wa rahmatuka arja indi min amali. pammaseta'mi Puang, waladda uharapkan ri lalenna sininna pakkasiwiakku. Menurut penjelasan ulama, termasuk Habib Umar bin Hafiz, termasuk gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, Guru Sekumpul Martapura, iya nabacai akkatellu tauwe iye, sininna dosae najamae siesso, mancaji naddampengeng manengngi Puang Allah Ta'ala, narubai mancaji pahala. Sininna amala'na engkae napigau, napancaji pakkamasi Puang Allah Ta'ala ri lalenna atutungenna. Jadi, iya perlu tapalai. Pattutu iya, kega wettu dibaca, mepi matinro. Atau, iya ko de name matinro, pura massempajang issa. Iya to pura massempajang issa, tapi makanja ladde ko meki matinro, apa de nagaga dosa ipigau imonrinna tinro itu. Engka ga tau matinro madosa? Kade gaga to? Jadi, iyanatu ampai makkeda, annaumu tarkul haram, iyatu tinroe napaleppa tae pole anu harangnge. Jaji de tu gaga jama-jamangi jama, Pak, kecuali matinro naso salama. De gaga. Apa iya ko to massempajang wedding mopi madosa, iyana de nallempu lakkai ko to roko, iyanatu pangeng kaminang makalasi naseng Nabitta. Itu. Tapi iya ko matinroki kade ga dosata. Makanya itu nakkeda tau panritae, tinrona tau mappuasae ibadah, apa de namadosa. Jadi, de to sinawa diala konsensus iyaro makkeda, atinro bawang no materru, de. Tapi iya ko matinroi, de namadosa. Kan makkiro. Iyanatu nakkeda annaumu, tinrona tau mappuasae kan al ibadah. Okkiro mala dasar. Apa siddimi jama-jama pa na de na to madosa, matinromi. Iya ko to mangaji na to sala baca to madosa sa. To massempajang na kalesse-lesse paringerrangnge dosa iyatu. Bacae de nasukku dosa to iyatu. Ka de nasukku garakangnge dosa to. Iyatu ampai istighfar ki akkatellu ko to pura mabbere selleng. Kan okko miro monro. Jaji de gaga jama-jamangnge. To mabbalu maladde pa. Maderri maraja bata-bata. Massikkiri yaseng ale maderri mopi matinro. Tapi iya natinro tauwe, ina de agaga. Nah, makanya iyatu tinroe tabbage tellu. Engka tinro makkeappalang. Kega tinro makkeappalang? Tapakanjaki tolinna iye. Aja tamatinro bawang. Apa iya ku iya tapake siaga tata matinro seko tu terhitung massempajang. Tinrona tau istirahat, nasaba pura massempajang untuk mengistirahatkan diri supaya bisa sholat dengan sempurna. Itu. Jadi, iya ko puraki massempajang issa, purani manre-anre, makkeda, "We, meka istirahat-istirahat, deje moto ka matu massempajang penni." Siaga ettata matinro seko tu ireke sempajang sunna. Itulah tidur yang berpahala. Iyo, pokok lao bawami matinro, ai, makkeda to panritae de nallolongeng iya tu. Jadi, iya, niat he, niat nonro iya. Makkeda iya mi ampai matinro ka masija, apa supaya moto ka matu massempajang penni. Berarti tinrona iya te untuk ibadah. Tania tinro bawang. Iyanaro yaseng tinro mallise. Itu. Iya, he. Yang kedua, tinrona tau istirahat e nasaba pura makkasiwiang. Puraki massempajang tahajud, namatekkoki, to matinro. Iya natinro mabbarakka. Nasaba mengistirahatkan diri karena lelah beribadah. Nah, iyo pomi ko makkatobbai tae natinro, tinro setan iya tu. Itu jadi, tapi engka tosi cedde, ko to biasa ka mappangewa siba gurutta, tapi pura maniro takkajanna makkeda cocok toje ro nasengnge. Makkeda kega masero lebbi, kega yase, aja na masero lebbi ya, kega mallolongeng sitongenna, tau matinroe ko makkatobbai tauwe, na iya tau maccurita. Tanawa-nawai gare. Kan engka tau makkatobbani te, na tuli mannenna mopa. Tuli sikkebbi. Na manessa iya tu katobbae sempajang. Iya nakkatobba tauwe tabbicara berarti de gaga appala jumata lolongeng. Apa mabbicarai ilaleng sempajang. Iya, bener. Kegana. Makkeda iya ko iya matinro, de nawannenna. Walaupun ini hal de gaga makanja. Itu matinroe kakurangan to. Tapi iya ko Imam Syafi'i, iya ko matinroi tauwe, ko makkatobbai tauwe, narapa mori na ko lantaie, itu tidak batal wudu. Nasaba tania tinroe batalkangi jenne ko menurut Imam Syafi'i. Kemungkinangnge mi weddingnge terjadi ko to matinro, na de nisedding, sehingga makkeda mettu ite ko matinro de naseddingngi. Sehingga iya ko tudang mui, rappa mui orina ko lantai, iya tidak masalah. Makkiro pendapatna Imam Syafi'i. Jadi, itu ampe Imam Syafi'i nengka tau majjuma na matinro, de atu narusak jenne'na. Iyami ko matinro liui atau sanrei natarakka orina e batal. Koni monro. Itu. Jadi, apa engka haddesa, manessa sa haddesa, "Man nama falyatawadda." Nanigi-nigi tau matinro lo majjenne. Tapi naperhatikangngi sahabat e, makkeda, "Pekkuji ero ko Makkah, ko Madinah, maderri pura massempajang mangaribi, natudang matinro, matinro mangerro-ngerro, senna bangi sate tappa moto massempajang." Makkiro berarti makkeda, "Oh, iya ko matinro liu e mi." Iya na matinro liu e, apa de naseddingi ko mettui. Sehingga makkiro, batali. Okkiro nala dasar. Jadi tidak semua itu. Makanya, tapi bahaya to tu, iyatu ampai katobbae de nawedding malampe. Pa makkeda Imam Syafi'i, iya nengka tau makkatobba na malampe katobbana, gara-gara lampena katobbana matinro tauwe, madosai pakkatobbae, tania to matinro madosa. Karena dia melanggar sunnah. Apa iya ko alim fikih itu malampe i sempajangnge nia katobbae. Ina iya toro mancaji konsensus. Makkada sunnah hukumnya lebih utama narekko malampe i sempajang Jumae na iya katobbae. Iya memang to ko ibukkani bo katobbana Nabitta, apa engka satu noki tau panritae katobbana Nabitta mappammulai pammula lettu matena. Dewe mettoga dapi 7 menne. 5 mi menne kaminang matanre katobbana Nabitta ku ibacai. 5 mi menne. Jadi, iya metto ko engka pakkatobba na 5 mi menne, makkatobba na paja nengka tau matinro, tau patinro tongeng iyatu. Jadi, naulle matinro memang mi natama masigi. Makkiro. Jadi, tapi maderriki di makkeda aga na mepau ko 5 mi menne, nanappa itu mukaddimah na cappu e. Jadi, makkiro, makanya ulama kita itu kadang juga dalam fikih begitu. Iyatu iya ampai wawu makkeda de, malo masakka pahangnge ri lalenna agamae, yang penting tapahang manemmui nengka nola tauwe pesanni ria. Makkeda iya nola iye pesanni. Apa engka to tu tau makkatobba de na bahasa Indonesia? LDI to, dulu namanya Lemkari. Kemudian dianggap organisasi ini keluar dari Ahlus Sunnah wal Jamaah, dipatwakan bahwa termasuk organisasi terlarang okko Indonesia, berubah nama menjadi LDII. LDII ini ko makkatobbai, Pak, de na bahasa Indonesia. Mabbasa Ara, mappammulai mukaddimah, lettu bere selleng, basa Ara maneng. Apa biasa lao runtu. Engka sibakku naseng, iya toga naseng tekkoro makkatobba mabbasa Ara matteru, cidi ba bicara ogina, "Assalamualaikum," bawang. Kakak nemu iya tu, "Assalamualaikum," iya basa Ara to. Iya miro napaha, jaji makkeda iyaro ba bicara ogina. Mabbasa Ara, pokokna mappammulai pammula lettu capang mabbasa Ara. Alasanna aga? Nasaba iyaro katobbae sempajang. Naiya sempajangnge de nawedding pabbicara ogi. De nawedding. Sehingga iyaro katobbae mutlak harus basa Ara. Apa iya sempajangnge mabbisara Ara patena tuju. Apa iya mabbasa ogi manessa batali. Naiya katobbae sempajang. Pekkoni nawa. Itu. Iyaro nala dasar sehingga de nami mabbasa Indonesia, de mabbicara ogi. Ina mabbasa Ara matteru. Namo de napahangi tauwe, tennia urusammu ko de mupahangi. Yang penting basa Ara. Itu. Makkiro. Tapi tacobai gare. Ko memang pangewa tauwe. Engka bantai. Nasaiya ko makkeda ko de nawedding mabbasa Ara, de nawedding mabbicara ogi, mabbasa Indonesia. Apa muasengi sempajang, namo katobbamu sala-sala toi, apa maneng ka mangolo timorekko, na mangolo watta teko massempajang. Itu dia, tanda mappakewangi. Itu maneng ka mangolo timorekko makkatobba, mesti na mangolo wattakko. Apa? Jadi, de matto tu gaga, Pak, purana pangewangi ko meki mappangewangi. Ina tu ampai manta Syafi'i makkeda bami de. Iyanaro katobba pammulangnge sibawa katobba maduae tamae wajib mupabbasa Ara. Iya tonaro mupake konsep. Iyaro penjelasanna de namarigaga, pangkamo haddesanna Nabitta makkeda, "Khatibun nasa ala qadri uqulihim." Pallebbangengngi lokko ri rupa tauwe sesuai kadar kemampuanna. Iyako mabbasara ko na de napahangi, de to tu gana lolongeng. Eka makkiro. Jaji iyanatu nampai mancaji pangewang. Okkiro monro kaidana jaji. Iyatu iya ampai, Pak, Bu, iyako engka tau makkeda de nawedding makko, termasuk tu Khalwatiyah to. Apakah Sammam atau Yusufiyah? Ina iyana pura majjumatae, massempajang loroi ha? Makkeda ikama, magi nakkoro? Ka mega tau pasalai. Iyako iya, de upasalai. Demi na iyaro upake. Demi na iyaro upake, tapi de upasalai. Engka memang to alasanna. Nomoro siddi, Imam Syafi'i makkeda, iya kokku itu siddie kampong, onronna assa sempajang Jumae, okkomi Masjid Jami. Jaji Masjid Takdir Pangkajenne, Masjid Quba, Masjid Al Muhajirin, Masjid Ujung Macinna, de gaga assa sempajang Jumana. Okkomi bawang assa kokki lo majjumate, Pak, isuroi massiddi. Eko Imam Syafi'i. Itu, imonri mani tu nangka sipandapa makkeda de, yang penting iyaro masigie purani na ACC pemerintah, makkeda wedding onri majjuma. Napalabani ro, ke berubah ni pendapae. Iya tu ampai ko iyana ripake Imam Syafi'i tujuanna napasipulungi tauwe. Makkeda ko Jumai, assiddi ko, siddi na masigi onroi. Iyana tu nakkeda nigi-nigi laiyolo majjuma, iyami tu essa. Imonrina de nanassa, assempajang loro bawanno. Iyana napake. Coba, jadi mappangewanni tu ko meki pasalai. Engka mato dalele napake. Kemudian tamai wettu we. Iya, tamani, moni ni. Terakhir. Makkeda iyaro okkui lalenna agamata, ampai engka je tu pasanna gurutta Kali Sidenreng makanja ladde ipake. Makkeda deje tu namarigaga mega pendapat. Apa iya ko megai pendapat, malottu, malong masakka lalengnge yola. De namacipi. Apa iya kene Syafi'i mani bawang ipake, Pak. De na to haji to rewa ko to lao Makkah. Apa makkeda Imam Syafi'i, iya nasigessa olina roane makkunrai batali jenne'na. Na iya ko mattawapa itekinre melo de nasileppo. Jaji iya na melo makkeda sigessana olina makkunrai roane na batal. Okko mani ajjennekangnge narewa. Apa iya, na depa nalettu tau apa narewa si majjenne, bettuanganna de na haji narewa, laomi Makkah majjenne. Ne makkiro. Jaji nalai deceng nangka pendapat makkeda engka pa syahwat, engka to makkeda berhubungan, manyamani laleng yola. Pak, mega pendapat. Ega makkiro. Jadi iya tu ampai kanjana. Iyami na masalah, narekko jama-jamangnge mi bawa iya setuju, ipasalai tauwe. Wah, okkomi appangewangengnge monro. Yako pendapatta mi bawa iya setuju, iyaro sesa e sala maneng. Okkoni tu namonro, na iya ko pikki, Pak, pasti berbeda. De nengka ko pikki ciddi pahang. Nasaba Puang Allah Ta'ala metto makkeda, "Walizalika khalaqahum." Makko memang tokkoro pancaji, de upassiddi pahakko. Eto? Padahal iya memang. Jadi Puang Allah Ta'ala metto makkeloreng. Iyanatu ampai pake konsensus hukum, "Al-mukhti'u fi al-ijtihadi lahu ajrun." Iyako salai batena tau panritae mala ketetapan hukum atau fatwa, lolongengngi ciddi appalang. Iyako tuju lolongengngi dua. Jaji aja natappangewang. Iyako engka sala tetta engka nalolongeng ciddi. Iyako tuju lolongeng dua. Iyami ko tau mappangewang dega nalolongeng. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.